Había uno con subtítulos, un tipo estaba hablando en chino, así que estoy ahí sentado teniendo que leer los subtítulos tratando de aprender cómo desarmar esto y arreglarlo. Nada de eso funcionó. Intenté una cosita. Pensé en la vieja escuela y fui a la vieja escuela en esto. Te mostraré lo que es en un segundo y es una solución muy fácil. Literalmente lleva un segundo, pero para asegurarme de que usted está experimentando el mismo problema que tengo, continuaré y le mostraré el problema y luego le mostraré la solución.